Ia le tua ni fiaf. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Ia e vei ma wonei e fai masui o mātou team al CKA mai Wellington. Ia mātou te ofolofa ma whātalo whatuai pa ia mawulungo Samoa mai maunga steli se o maunga iti. Whātalo whātufoi le tua le talalelei o la tūlanga whaalupelupeina. Whātalo whātufoi le tāpua inga maua sia mātou e kale sia pele Samoan Assemblies of God i Bitone. So el sunga el whawhengainga ia oka mal whalitua. Ia ngufou, ia mesfoi nei o mātou malolo manu malo. Ia whele, ia mal whalitua ia whelila. Ia whawhataili talo, whawhataili tāpua inga. Ia e mawalunga ane ve inga o lele. Ia meisele lasi o si o mātou mātanga i Bitone. Patalo whātufo ia te oele muli tai. Ia e tusai male nei au unanga. Ia e mai se foi nisi o au unanga. Ia mai se le klopo ma nisi o au unanga. Ia lo whaalau ilo aile ma lo le atua. Ia o le talo lava ia maua sia nganga ma paola ina sia nganga. Ia ma manu malo ina sia nganga. Ia whaamalo sia foi nganga o le au whaatua. Ia leanga walulu ina nei mai tau o tatu iai. Ai avea upo le atua, ia whanongolongo ai ma whai ai lau whilinga tonu. Ia walata le toi e whio mai o lele. Ia whaatalofa atu fo ia te oe lea wa e komeni mai leia fiapi. Ia ma share le tātou mta puma loa le tātou ngā le lue fantasi lau pito fo i la au. Ia mai se fo i se mātou au unanga. Ia awa i tātou au ampasa o le malo. Ia e whahilo ina lona whinangano whatalo whatfoi le sunga i whapengai ngai le insinia. Sunga ia Mike malo foi brother ia i lau pito la au. Ia tātou ngā lue fantasi ai ia wale whinangalo le li. Ia le li. I whatalo whatfoi lau sunga i whaifi au soani lau sunga le lo sa. Ia u tā mau foi le ia manoa e whaita msui o le tātou. Ma tana. Al CKA Wellington nei malo sei fo malo langi mama malo ri sei fo man vera sunga fori leo vi por sunga fori tai o ni po kalami malo sei fo mo mani langi ma sei fo la on ma tengo fili fiafi ni ele sunga tai ia vi ele atua ia Samoa ia ole tato fa so nei fiafi ia tato tele i amata le nei fia la tuina tu le sunga ya lo sa ya nate ina i tanto se talo tu sai mal tanto por kalami moli talo a foi mo mani por kalami ya no mai lo wao a peta ina tanto se talo yo tu na fule tanto ta por ne fia le tu ma tu te ma o na vore tu e pa ia lava aleluia le tu foi o langi ma lo i fule ni la langi. Praise the Lord. Ma tu taro le tu ne ya fiafi wa ma ya fo le ma tu po kalame. Taro le ngang pa ia ina sa wina ai ni po kalame no ma tu tama. Ma tu taro fo inicio lo fa funga mai ne ya fiafi fe la we tu e fio le ne kilope. Ya ma tu taro le tu ia fa pena ona ma tu fatasio ma tu lo tu ne ya fiafi. Ma tu fa so ai la fio pa ia. O iai fo Antonu iai maua me se fo il po kalame ne ia fiafi ma tu talo ia le mai la o fio e fai roa ma no mai a te maua le mta fo i pe ona tata no ai le tua me se fa funga ia me se fo no fta po e se o ma tu e karisia o ma tu tama ia lo mana la upu ne ia fiafi fa manuia fo le ne ia la lewa me se fo il sunga fa tenga ia mai o fatto tengo nei po kalame ma tutto ma tu na tu la fio nei po kalame ne ro from la nei o la fio ya tava le ma na fu si ser ma tu sua foi su amini e ele tu nei fia ia sa mol tanto passò nei fia ia ole auto ma sanial nei tu sanga e tu o le ma nai mai le malo ya ke fo tato tala no ai la sunga e lo sa amene
Amen. Pe ole pamitalan tus pa ia ole mea aya ale wangit. Ya lena mai alo ia ya Israel o ya Israel de bao. Ya pe mai fo yo no pone ia ole upu ale tu. Ya pe vola na ye el tanto fasoa e winga I whiangai ngā nea tua. Ia pe ona amata mai le whiangai ngā I e tena. Aile I unu whale le langasala. Ona pa ule po ua fol tangata. Ai te ua ai ele tamo isa ako I le apewhai po ile le na alunga ile le maa. O le apewhai la ngā alenga toe whahali le angelu ia Yesu I taimi o lona papa. Ia, o lona o tusa la e pe o le longa 5 nei o stepole a whai leo tafe e. Amen. Pe ia le la tālak, la te langi. Ia. O le tātou whasoa la sa mo lea pia ta ua o le whengai ngai Palestina. Ia o le teo nome, mai al teo nome lufurfito e o le tolu spuru. E te mauai le whengai ngai lea. Ia, e te maua voi o le Iosua e lua, e o le whai le Iosua e ban. Ia peo I nā e whātau nua I le whengai ngai nei. Lau sunga le lia au, e peina peo le tusia tōtol nome lenga a mai ai, to e whaalau ai por second law. Le ele, a wa o le winga na le upu tōtol nome o le second law. Tusa na toi whaitau ai le ia upo le whengai ngā. Ai le whape yeisi si whengai ngā. Ai paule se senga ona o le lau ele le ua toi whaitau ai le whengai ngā. Ai le I ul whale le no. Ala mawala tātou tus whaitau I le tōtol nome na I lufu riba. Ia whai up mua I o le spuru. Ia le lau tango e whaitau. Tusai ma le whaafunga anga sa moa. Tōtol nome lufu riba. Le mua o le sefuru. O upu nei o le whengai ngā. Sa whetalai mai ai ova ia Mose. Ia whaia ma le whanaunga Israelu. I le nuu o Moapi. Ai ese le whengai ngā. Sa o sia e ia ma I lātou I Horepa. Wa wala awa tufoi Mose ia Israeli uma wa whapea atu. Ia te lātou wautou wa aia mea uma lava na whaia Iova I o outou luma I le nuu o Aikopito. Ia Farao. Mana au auna uma a toa malona nuu uma. O tofonga te tele na baai iai o umata. O ia whailonga ma mabenga te tele. A ua le fo ina mai e Iova ia te outou le loto. E langona ma mata e vaai. Matalinga e whaalongo. Ua o mai I le aso nei. No o taitaina fo I outou le bao I tausanga e whanga fulu. Ua le pala outou ofu. Na outou ofu ai. Ua le pala fo I outou se bae. I o outou bae. E le ia ai outou I le areto. E le inu fo I outou le waina. Po o le aba. Ina I outou loa o hau o Iova lo outou atua. No outou o mai fo I le nei mea. Ona o mai leo se kono le tupu Hesepona. Ma oko le tupu Vasana. E whakitaiai a te I tātou e tau wai le taua. Ona tātou whawhasi lea ia te I la ua. Na tātou whaoa fo ia lātou lau ele. Ma foa I atu ai e whai matofi o sāreu penā, ma sā kato, ma le tasi vaenga o le itu o Manase. Le nei ia outou tausi I upo le nei whengai ngā, ma ia outou whaia ina ia manuia ai outou I mea umalaba tau te whaia. O le whaamania mai lea tua e tusa mai whaitawina o ana fionga
ia foi pea matu mau ia te ia lona vi inga. Le whengai ngai Palestina, na whaia i le lau ele o Moapi. Le lawhai mai tatou tus whaitau, e tau nuu mai i, o umanga ambele vae ngā reupena lau sunga le liawa. Umana vae le vae ngā le au alitua i ngō kato. Uma foi na vae le tua i ngō manase. O le awali i le tōtoro, ma kauma musu e kolosi le yore tana le la tatou o ye. E wha mai mose, oi, le ai. Ko ke oe kolosi le yore tana, ina i au tau fale le lau ele. Ma i au tau manu malo ina le fili lei o. Ina i ano nofo ai au tau uso le lau ele. O le whengai ngā la lea. O le whengai ngā lea tua ma le nuu. E leo iai le tupulanga mua. O le tupulanga mua na o Mose, o Arona, ia ma le tamo Yosua, ma Kalepo, o i leo maniule o Arona. Ngā o Mose, Yosua, ma Kalepo. O i la tauia, o le maile tausanga e lua se fulu, a ngā i le se lau tausanga. O le tupulanga mua ngā e tusa malitala tuspa ia. A le tupulanga lona lua, o i la tau uma mai le sfuluiva tausanga, se ia o i le pepe. O i la tau lana, no ese ma ai kupito. A le tupulanga fau, o i la tau uma na whana nau i le bao, i le fase fulu tausanga, a o iaile no i le bao. E tau no mai la i le lau ele o Moapi. Na o Mose, o Yosua, ma Kalepo le au mātua, o le tupulanga mua. A le wa iai le tupulanga lona lua, ma le tupulanga fou. Ina wa uma le laura upo le whengai ngai Palestina. Ia o na alu lo le o Mose. Ai wa uma na tofia, le tai fou o Yosua, o le osi taulanga fou, ia o le atali o Arona. Ia ma le tupulanga la lea, e ta ua o le tupulanga fou. Na o sia pena tu ina atu i le whanaunga, i le whaai unga, tusana tu ina atu i le whaai unga o le whaaspuru tausanga, talu o na whaata amilo le nuu. Ai le i ulu fale atu i le nuu fola ina. Man taulia la, o le ua saufu whai le nuu i lau ele o Moapi. O ngā bai lua lola i le la tatia i tawhatafa i le vai o tana. O le wha moe e ulu fale i le lau ele. Ma taulia e tauru mai i le nuu. Ia ua whaitau miliona le nuu. Ua whaatau nuina le polanga le atua ia aper amo. E whaatoa teleina lau whanau e pei o le efuefo le ele. E whaatoa teleina lau whanau e pei o le one o le matawhanga. Lea la au lufale i le ele. Lea whamai le atua o te whaia le noo. Ma oi, ia, po te whaamuia po ia te oi. E a vea oi manu tele. Lea la ua amata na whaamuia mai le atua e tusa mali folanga ia a pero amo. O mai ia Mose, whaapopo iai, lea foi wo mai le whiangainga lea. E iai nisi o tele tonu ngā whai mai, e lea mana ia le whiangainga lea, o nai whaisi bābala lata ma le whiangainga ma Mose. Ai langa o lea whai mai le tuspai tau pe o le tātou whai tau ina. E se le whiangainga ma o tau o le maungo Sinai, po le maungo Horepa, po le maungo le atua. E se fo i le whiangainga lea, wa tātou o sia ma o tau i le lau ele o Moapi. O nisi lau tali tonunga, whai mai wa whaisi vāvā la lata, ai langa o whina ngā lo le atua, e iai lona tā ua.
Iai lona so'otaga ma lona tāua ono lea ua tūlai mai le taʻitaʻi fou o Iosua ma le osi taulaga fou o Keresoma ma le tupulaga la lea ua maliliu tupulaga lega o ese ma oi ai kupito ai toe mai ai na'o Iosua ma Kalepo ia malaga lole ma Mose o le feagaiga lenei e ta'ua o le feagaiga o le lau eleele o ngole la urufale le lau eleele pe ona o ta'ua le ua fa'amanuia le atua i le fa'ato'ateleina o le fanau le tino a le la fa'amanuia le atua e fa'ataunuuina na folafolaga ia Aperamo le agai leini tu'utu'uga o le feagaiga ma Mose e iai le tu'utu'uga le foi la o mai le feagaiga i Palestina o le feagaiga e iai ona tu'utu'uga ia pe isa fa'apopo pe foi tau fa'afisili i le feagaiga ai le'i sai vale mole fa'amamamaga foi le amataga maiga le pokalame pe foi na fa'afofoga ia lo'oloa ma laute mana ia le fa'ataʻatiaga pe a lea foi ua vaevae ia auga tupulaga ma le vaega lea le ta'ua e tatou vaega lalo paoa pei o le lumana'i lea o le galuega matu'i ai ua le la'auma atu le isi vaega a le fesili la ula le o le a le uiga o le ta'ua i le feagaiga lea ma Palestina ai se a ua ta'ua i le feagaiga lea ma Palestina ia auna fa'amamlama foi laususuga ma tatou fa'asoa i ai fa'afetai le fa'afesili ua iai nisi ua le fo'u tatou whanongo atu o lea ua ta'ua fo'i o le feagaiga o le lau eleele ua ave ese Palestina a ua to'i ai le lau eleele o le lau eleele a lea mai le nu'u lea mai le tuā'oi o Aikupito tuā'oi luga i Sepelona ma oi o mina Saitonu ma Suria Pasolo i fuai lea ia Iraq ia ma Saudi Arabia lalo lea la tu mai le lau ele la lea le pelenga le promise ai lea tua ia Aperamo e te tau oi le maitafi o Efrate o I konga Efrate tonu o Iraq a le winga la fa'afsili o ngau leo safu fa'i le lau ele ma taulia la e o mai le nu e o kusa le ui mai sasa'e le nu o so mai le tau mai i Etoma tau mai i Moapi ia tau mai le lisi nu le whanau a lota a keine ia tō lua a moni o le lau ele lea sa ta ua yaso ia tuspa ia e iai lea sau saeti sa perise a o tono Yerusalema sa ta ua o kanana atoa ai ono o taimi o momi o whainga malo o le tasiiva tasi fitu anga i le tasiiva whabalu ina ua uma le taualona lua o le lalulani na va ai e Peretania ia le lawele ele lea sa va ai e Peretania ona ta ua le ia i taimina ina ua tula i mai ia ingelangi le tasiiva lua o le tasiiva lua e ta ua o le the state of Jewish people e ta ua o le state o tangata Iuteia ai ke fo le tasiiva tasfitu le tasiiva lua o ai o mai le tasiiva lua ia ua fai foi pe singa una mai lua lola ia lea o le baenga atolea o le luas fultolu la pasende o le la ele ua ave i tangata Iuteia o le fitu se fulu fitu pasende ua ave i lesi tu o tangata e ta ua la o le au Jordan ai vai lua tu se vai lua mai lunga ile apoia ile sami o meni le vai o Jordana ai o le lau ele atoa le o le lau ele nga promise le atua i ave ia Aperamo
ai ona o whainga malo wa lai ona vai lua le fo ia sinta mai i me vai ngā le rufu toru pasene le wa maua tangata iutaia po tangata Israel a le fitu se fulu fitu pasene le maua tangata Arab ia le la iei chore o le tausanga e ta siiva whāwalu ngā ofiso i lo le lau ele e ta ua o Israel ili whai unga pali o ia Britania aena ta ua vai mele o Palestina inga i kaiminga ua kula i mai whai ngā malo o le lau ele alea e ta ua o Kanana ia so ia ili tala tuspa ia ai o whai ngā malo ngā mafu ai o na ta ua o lau ele o Palestina ai o maila le tasi ima whāwalu ua tuto atasi ia Israel ua ofiso i loa o na adeale lau ele ia mo tangata Israel o lesi tu o tangata Jordan po tangata Arab ai ui lava la ina tuto atasi pe wa via Israel mamalo o to tono Jerusalema ele i maua e lātou sa anu nofo ai ia tangata Jordan ai o le tausanga e tasi iwa o na fitu na fua ai ia malo ia ono lātou te toi attackinga ia Israel a siong whaalavilavi wa tā pena le le atua ai o le taimi o le afo tausaminga o le fale fitapa ngā kaunga whai ei nuu ia e attack ia Israel ai ngā manu malo a Israel whako ato e tu waile o tangata Israel po Jewish people i lau ele o foi o Jerusalema mai le ti ai fitse fulu se yo o le ti ai tasiva o no fitu ko kike alua fe tausanga a le foko a ufali ia peo si pa malama anga wale te ua o le lau ele o Palestina ono fai ngā malosa a o le lau ele ai o Kanana ia a o toe vai lua fo i le wale nga mafuona ona lai titi le lau ele maua tangata Israel ai tele le lau ele maua isi tangata Arab ia pe wa malama fsili i lau sanganga ulale pe la nga na sa fsili wale ta tita no vaenga le o no vaenga le ta o ne yo pe o ne Palestina pe vaenga tupunga mai fa na ula Abraham tamu Samael pe vaenga na le fu i tele fa lave ni vai tau mai ni o langa ta tu te ai wa ta vaenga ia wo ta wai Palestina yo vaenga le ia le mani no mama ma po le pa o longa me se por fa pa fo anga po ta tu ala le o le ta wa mani no ma fa ma vaenga wa menga le subsidi to ia sama ni ia ma ile pecha o e fe ngai Palestina ia salma ia foi subsidi wa e se le fe ngai e tena e se le fe ngai na ave aliatua ma to ina wai tama eva ia so mai le manoa so mai le ma Abraham so mai le ma Mose ai o mai wata o le lau ele o i mina fe ngai Palestina ona o le lau ele na osi ai le fe ngai lea mataulia o le i le au wai o Yorutana o le la kolosi le main island ia po le wanga o po lau ele o whaamanianga ia po folanga ia ta ba o lo le danga mua o tu unga o le fenga inga lea lau sunga le ni awa ia tu unga o le nganga o le fenga inga lea ia maua le no le usiu stai e tausi ai ia tu la fono le nga mai oi le nga mai oi sinai ko e laua ia ele ia lusko ingo mos ko fa se kwa mo se la ko kiriwa mai ayo tu we lawa I we no le ia le atua ya ngai ngalo e loko ngalo le ngo mai foi le fo wa e se mo sinai ai muy foi le ngo ngala yo nga o nga fa ta milo le fa se fo ala ta lata yo o ngolia ele o talitono ale foi fai mai
e whaatu tuli o tū talinga, whātau waso mātou le nō, ono lea, o le tali tonu i le atua. Lea lawa mai I, ia, o le usi ustai la ko ki kausele, ongo se laus putolu, tu la fono, le la tau o tausi o le no, le lau ele. Ele ia mai a monu ese, ai mo tangata o Israel, tau te tausi I to tonu o Yerusalema. Peilau na iai lela ta ua ni sil whengainga leo, whengainga o lau ele, langa le lau fali lau ele, o wha manianga. Te sili mua mua, o upo le whengainga, Palestina. E te maua upo le teo no me valu, ia whai upe fitu e o le sfulu, ia o le teo no me sfultasi, whai upe iwa e o sfulu ma le fitu, ia o le lufu nuono, whai upe sfulu le lima, ia o le lufu valu, whai upe sfulu ma le tasi e o tō. Ia, to e alu foi le tua le kito e lufu nuono, e upe tōru e o le sfulu ma le tōru. O ngai tā ua ai upo le whengainga lea, peo nau tā ua. E leo se whengainga fōu. Ai o upu na toi lau I le whengainga. A lea la mai I upo le whengainga. Ese foi ma mea lai fai mai o le whengainga lai o isai I mongo sinai. O le mea tā ua I o upo le whengainga. Mua. O le whanua. O le whanua e maunga toi banu le lau ele la o iei. Lua. O le whanua po o le ele e whaafeinu e le wanga mua ma le wanga muni. Pai ele maa ngai o whamunianga o lau ele. O isi nu e kausu e le timu. Sa le vai e whaasusu e lau ele. A le fai mai auto si usta e le tutu unga po upo le folfolanga. Whenga inga. Ia, ngalo whaatali e le langi e wanga o whamunianga. Tonu o le whanua o fuala au aina, le māngaia I o lau ele. Iai le vine, iai le olive, iai le rimoni, ia male se kati la le nga kōpalo. Mai māngaia ka mai le blessing I le nu, le la o isa la elu o le nu o le vine, o mea ia ngā mai e Yosua ma ka le po ina ua mai asias. Ngā mo mai I le fui vine. Ngā mo mai I le fua o le rimoni. Ngā mai fua o le rimoni. Ai le tali tonu ai to sfuru. Ngā lei o wha kāmino. Anga le tō lua le tali tonu. O le whanua e maama aia e le atua. E lo tala noa, God is the landlord of the island, of the land. O le atua nate o ia nate va ia o ia foi o le pule o le lau ele. Ai va I whai ngā mālo o le ake ia wama e lua fua lau ele. Amen. Ai, kusa o le whea ngai ngare nei. E whātau nuina I le tino. Ai o lo mama ai I ai whaalea nganga I le teime tū bae ai le ona o le lau ele lunga o le maunga o olive. Amen. He is the owner of the land. Le lau ele lea. Lona lima, o le whanua po o le lau ele o le mai tafe ma le mai puna. O le main source o I lau ele teime nei, o le mai lunga I Kalileia. Ana whaasolo mai lea, sa palai mai isi mai. E iei foi mai tafe e whiosoi sono le no. Ono whamanianga lau ele. Ono o le whanua e oa lona tamau ainga. Me taimi lena o wanwa Israelu nga matou o ele. I le mele whai ele tai mane. So le. Eke loe. O maa. O maa tāua e mai lea malo. Ma lea malo. Ai watu uma Israelu lau te whai ele tai mane. E pei o le ipu le tai mane. Te I vava ele ke mo. So le. Wow, fofo. Anga o Israelu lau ke whai o le ta blessing. Pamunianga o le lau ele. Ia, tanga I fo ila I le teimini nei I le vai san mati.
Ia afa le lau afa sa mate o sala elulesi o chori nelis. Ele ai ma se me o fai ele side le ya chori. A le side le ya is right. E foi ele masima. Ia o le fanua po le lau ele o fa manyanga. Le lau ave ya Yosua ma le no. Le lau sto ino mose fai. O le fanua le la to wo ye. E uian família tu o tele o ye. A ia uto ten tonu le fanua o fa manyanga. O le fanua e tafe ai le sua susu ma le le. O folanga o whaamamianga, o le whenga inga. Ono tutunga pe a whai tau te usi tai i le tū la whono. Ona maua le o tau whaamamianga. Te maua o te tono me tolu whata se malkene se whasu malpitu. O whaamamianga i tono le a ai. O whaamamianga i le whanua. O whaamanianga i mea tau whala au aina, o whaamanianga i mea tau la fumanu, o whaamanianga i ngā luenga po ngā ioinga i astaitasi, o whaamanianga i le manu māloi o la tau fili. E mai le, e tau lole no, e o mai kai mi o tupu, e mālo pe o ngai fol tupu tā vita. Whaamanianga i whale te oloa, whaamanianga i ngā lulue, whaamanianga i vai tau o timunga, whaamanianga i ti tūlanga maisi atunu, whaamanianga i mea tau pisinisi. Wa manto wo ise ma o i chori. O le makua, no kia kule teiminga o le kufa mai pa ua, tolu masina pe wha masina, o whaatali se timu, o i chori. Mato wo mai lole tua o i maute oso mai maute ulfale i tonu Ierusalema maute o mai la ieri. Tole mo ke ma, o la palasio kim. Alea pe tonu waso mato yo, o mato wha longo o i tala. O lai wha atali le timu. Pa mai leo ngai tua kaisa mate, ta talo i lea tua o Israelu. Se ia mai le timu. Apa me po tonu masina, le wha masina. O wha atali le seki. Le alefa mai. O le lau ele o tu lau ele o vai tau o timunga e iei vai tau o timunga i lau ele o ngō whaamanianga o le whengainga o le lau ele ia pensau whaamanianga o le lau ele ne lofsa ta ua maro lali maro ma whaasoa mari whaamara na manga fui i vai no le aua o siale mai moa ma o se ma ia ro sa o le ia se ma na ia foi ta ko kala no le ta le moa au le sa malanga le kuda e ta o ia o mai le mi tu spa ia ona o le ia fa man yanga o le tofi o le ele yes ya a ko kilo la sa moa ta to ele mo ta tu fanua vo sa moa te lo isi o fa ta le ata le vole wa ia ele ma fanua ele o mau le la tu sila o le nga tu pulanga le ta o le matanga ele wa tu pulanga fo le jai o la tu na e fai mo la tu le maro pe vola na ye ta to le ta ua i le pokarami ona o tofi o la tofi o le tofi o le la ele ta ua ye ta tu le ta tu le pe vol me lo va o po ia ia wa fea ono le ta ia ta moa i voi tu saina ma ia a se to inva na tu ma to fangu al po kala me le o fa lo atu le po kala me ta ua o le ele o le fea mai na fole o le tofi le o le tu ia sila ma o ta to ma a ua so ona fatala le i tato ele ma fanua ma ta ua ma nga i mo ni fu le ua fata ua tu ele i tu mo i va tele ma tele ma o la tu ele o na la to ma pure ya la to fata u mi tu ti no la to ia te ta ma la to ia ta ua ma nga o le tofi ya de ma ya ma tu le nga le pulanga ma le nga tu pulanga ma le ia te va penale fa so non pensa va nga na ia ni fu ta un ta ele sa le le ia fa so ma ta ua ni
o le tofi la o le wa tu na mai le tu pe ho la fa ma bianga ya amu ya sa mo tim pe mai ta wa tu pe ta ta no fo le mo fa ma sino na mia se sua vai ma ya e fo mia fa nga le eu fo mia le sta ko ya no nga ia fa sai fa so sa ole le anga ole winga le ole te nga ngolo wile ole la tofi sala elu ole tofi le nga o promise pe nga o fola ya apero amu mai oile mai tafe le tua oile mai tafe o ekopito e oile mai tafe o efrate o mea umai ke sa mali ai o lo tofi le o lo lawile le it's yours Papena foi la tatu Samoa. O tatou lau ele o tatou tofi mai le atua. Whawhetai le atua. Ilana fo I sila si o tatou watono. Sila mai le atua pe wakau esele me. Ya, tai singa me I koe liu walo ai ya. Ma toi whafangu ai le Samoa mai mo tofi. Tau tua nalu tofi mai le ali. Pe lango ye o le tofi le nga ave ile no ma ka uni fo o le wo uma ba ye o mai I wo uma ba po le si ba nga ya repena ya tu le la wele ele ya kato tu le la wele ele ya manase sang iso po tua oi ai voi le ya ka po o so po ai tua oi ai langa lava le me tati tala no ai fo ai mai sia o tatu o tunu o Samoa oi ese sopo tua oi lole le tangata ya ale ma liu se tulo la ngoli ungalia e pa mai ke le fa sai tu Samoa rotu ya Samoa ai aolo ma foso media ai mo de ya ko nga ba nga denga America la skoi awal kan no so mai ku al pera we Yeleli tanto mai lo ye la bo uma o por fe nga o le tala noa ia ile lau ele o lo tofi le I'm the owner of the land alewa amatu me ya te o e fai mo tofi e whaamon o le lau ele o whaamon yanga le mea langa mako I kusa langu mama ai le mo I laua au le lau ele le o 𝐼𝐿𝐴𝐻𝐿 wai pe e pe whapea e pe o e mawalunga lunga I Kalilaia mawalunga I Jerusalema ai pe e ifo whapea tio ia fo ia melengo fo ia 𝐼𝐿𝐴𝐻𝐿 o le mea langa mea o le topico la puile lo la au le kupu Samoa e ia le fai e ia le mango o fala e ia le mea ka o le peite pule e mau mo niu le fua le fai e le east e mau mai kasi la se au fai so le ka alo isis ai mai se o le mango o le mau la lano au ke vela tala o le mau la lalo o fama yanga le lau ele to ni wole wa sa mo ni sa mo ka o ni wole le ka ko no ka pa ya o ya ma cosa ni wa pe ngai mo fa chai o ka pe no mo le o lau le ai ka wa pe ngai o mo fama yanga ele ta mai lola ele wai ele toto le fe ngai ka wanga pui ele fe ngai o le lau ele e te mauala ele te no me lufu fitu mo e o le lufu wono ale la tanga e fai taule le fai upo e lima e o le fitu te no me e lufu fitu ia fai upo e lima e o le fitu fai mai ele toto le whenga ia e atia e fo I lea mea le fata faitaulanga mo Jehova lo watua o le fata maa awa ne e talai ai ise ua mea o maa ato atoa
e te ati ai le fata faitaulanga o Iova lo atua ma e fai ai taulanga mu ia Iova lo atua iona I unga ia e fai ai foi taulanga whaafetai ui sorry Amen. ma e fai ai taulanga mu ia Iova lo atua iona lunga ia e fai ai foi taulanga whaafetai ma e ai I lea mea ma oli I luma o Iova lo atua e se le fai ngole fo ia o le fata lea e sange le lau whaatonu ia Mose ia Iosua ma le topulanga lea tau te o I le ai I le lau ele po kanana una whailo lea le whata whaitaulanga e sange I whao ngase uka mea e foi a whai ngi e whai le whata whapela le whata whaitaulanga lea ai o mai I le kona e sange I kipi e sange I kipi o le winga le tala sange I whao ngā le toi e kipi ai lea foi le maa lea e whapalengi ai e ka kauanga ia atoa le maa ia auangi whao ngā e le ai se maa e ia atoa uma ia maa e pai ai me lava mai auangi ia mai se ua mea po se toi se tūlou e kipi ai le vaenga le ongo le ia ia whao ngā lea foi ia maa ai vai foi ngol fai taulanga fa mai e sangi le taulanga sangi foi se ape fai ke alu e lunga fai taulanga e sangi yali vai o fai taulanga o kula fongo uma ia nga ave I awala le o singa o le fat o le foi ia o le toto le whengainga ta plata ta kamne o le ofoina o le taulanga mu ma taulanga whaaftai e ao fia ai le whaamalingiina o le toto o le taulanga sailunga o le whaamae taulanga ofo o le tino ma le toto o le manu ma ai ua whaasalaina na whai matofi a Israelu le nuu po le ele folaina. O le tino la o le manu, whai mai sa ta watu e Mose ia Israelu e ta tau ona la tau fausia se fata whai taulanga e maa po le fata maa awane I tala iai se ua mea. Ma maa ato toa tiatia e le fata I le aso la tau te sopo ia ai le vai. Le fata la lea. Ai osi e lunga le taulanga. E fa o le taulanga o le skiwa le o le whengainga. E olo I o fai e lo le fata osi e lo le taulanga mu o le taulanga mu o le taulanga whaafitai o le taulanga o mea ai pe lima e taulanga. E fai e lunga ona o le whengainga lea. Ia fai mai lea. O le nei fata maa fai taulanga la tau te ofo I nā tuai taulanga o taulanga mu, taulanga whaafitai I le atua, I le tino o manu ua fasia, mo taulanga na tui nā atu e fai ma taulanga ofo. O le toto o le whengainga. Ia po lea ua sikiua I le whengainga. Ia o le pāti lea le ano. O upu le whengainga, o le mtawhai o I le aritama. O le toto po le me e pui ai le whengainga. O le pāti lea ale alo po Iesu Keriso. Ia pe isa wa popo I le toto le whengainga. Ma ia le matau pe maua mai I pe ia foi vaenga o tātou pe o whatau aina. Ia. E tusa I whatau e matua pe foi le mamalu. Ma sa pe an ta ua I whaitau ina le apio pa ia. A wane ia we sieste vaenga o le ma. Rungu. A whai pole ane te leo le ma. Ia mo kinoa. A wane we sieste na vaenga. A wane ia whangase no toi po ia ma tino po I foi vaenga ta ua ia I tātou te whapena ia
tala tamai la i te ia whaia kiuti. Ia. Ia, pero se la inga wei, ia. Aka sa wari mo pakewe me awa. Asa whaile ai la as ka misrase. O kai ka lagi para na fu anga ai lela ta tiro voli tu fare nganga mamalu le venga foi le manu toto le mo fataleta wa sa la va se ta ua sta yo la nga ia la ko te fa sia le fatta langa le o vinga o toto le alo Yesu ke viso amen pesca ta mai lo le vanga lo na tolu o le whengainga, o le mau whailonga o le whengainga i Palestina, the seal of the covenant. E te mawalai o le kito i lufuru lima. Ia, le la tanga i whaitau. Le kito i lufuru lima. Ia, a lona whai upu lai. Whai upu e mua i o i le kito. So, le kito e lufu lima re mo e o le fitu. Ua feta lai mai fo i ova ia mose le mongo Sinai. Ua whapea mai. Whai atu ia i le whanaunga Israelu i whapea atu. Ia i lātou autou wo'o. Autou wo'o i le nuu o te abatuai ia te outou. Ona whai ai lea ona whaia i lea se sāpati e mapu ai le lau ele ia Iova. E ono tausanga e te lulu ai saito i lau whanua. E ono tausanga e te teu ai lau tōwini. Ma whaatupu ai ona fua. A o le fitu o tausanga e whai ma sāpati lea e mapu ai le lau ele. O le sāpati ia Iova. Awa e te lulu wai ni saito i lau whanua. Awa e te teu wai lau tōwine. O mea e tutupu fua na i lau sele ngā saito. Awa e te sele ina. Awa foi e te tau ni fua o lau wine. Ua le te ua o le tausanga lea. E mapu wai le lau ele. O le sāpati o le lau ele whai lea ma mea ai. Ma o tou o oe, ma lau au tane, ma lau au na fine, ma le ua whaila o ngā luenga i le titongi, a toa ma le tangata ese, o loo au mau ia te oe, ma au manu whanua, a toa ma manu o le bao, o i lo nuu, e whai ma me ai o mea uma e tutupu ai. O le whamau whailonga o le whengainga lea i Palestina po whengainga o lau ele. E lua ona maenga. Le alan tatou whaitau atu le kito lea mua. Whai upu o i lufu lima whai mua o le fitu. O le whengainga lea. O le whatau muina pe a o i lau ele. O le vaenga mua la. O lo tala noa i le malo longa fasa pati mo le lau ele. Le la fai mai. E ono tausanga e te ngalue ina i le lau ele. A o ilona fito tausanga. E sane to ngalue ina le lau ele. Makua malo lo le lau ele. Mai ese fai ngā le atua. Ka kula e haru fa solo atua. O soi. Au ila. O fa mo fai longa mo la lea. O le malo longa fa sapati. E o lo pitu tausanga. Sangi to ngalue ina lau ele malo lo le lau ele. O lona lua e te mau al fai upo e balu e o le fai upo e suma tonu. Pa mai fai upo e bali. Ia e fai tauina tausanga fa sapati e fitu. E fitu ni fitu o tausanga. O le ato o toa fo i o tausanga fa sapati e fitu. E whanga furu ma le iwa ia tausanga. O na ili eile o le pū ma le leo tele i le aso. E se fulu o le fitu ngā masina i le aso le tongiola. Ma outou ili ai le pū i le outou nuu uma. Se wha. O ai.
Usala danga mua. Ore tausanga pa leo le malolo la wele. Ai ao oilo na 50 tausanga. Ole tuunga la ole afoia. Fa mau fai longa o fenga ingalia. Ao ole 50 tausanga. E ta ua ole release ia pole ta ua ole tausanga ole upeli ia pole tausanga ole freedom pole fa sautonga a lima sfulo tausanga a fai olo ia se fanua mo fa taua mai ia tia ngo kango fa tau mai se fanua e o folo le lima sfulo le uma tatong ia fa ngalo sauloto lo ai vai sauloto lo ai a fai foi o le polonga ia oi a o lo le 50 tausanga le koe ka ua loa se polonga au sauloto o fa sauloto o kuku uma la le nga ame le no a o le fa mau fai nonga la tanto fengai au to usi usta e o ile tausinga o le malolonga fasa pati le fitu tausanga. Koe malolonga fasa pati i le 50 tausanga. Malolo ai mea oma. Fai o ise polonga pa ngalo fasa loto. Fai fola i ise polonga i ekia. O lo 50 tausanga. Fasa loto. Ya no voy para acá, ¿cuál fue yo cuando se calafu por se O ai tala. Lo hicimos ala ye sa wa fe kala kai wow panaka yo ya Free lo tanga panaka lo ai kausiel ole vaenga lo na tolu ole fa mau failonga ole fa mau failonga i le wanga mua ma le wanga muli ole anta o selenga langa uma lo le wanga sele lo pe langa ba ia le mia na uma lo ba ai le fu le sakati fa tali le wanga fu ka sele lo au gato nanga mo ai no wa pigi lo ono le la tatu te e tu sai mai inga matu umor fe inga le nei te inga Palestina por te inga o la wilele a fai to te usta ia o to no to mo le o famonia ai a fai to te le usta o nga ABS le o famonia o le fe inga le la na uma na toe nga uma longa la westo ino mose o pu yo le fe inga o le whainga o le foia, o le tauranga, o si ngā tauranga i o, pe a tauno o i stono o le lauelele, ia mawhau mawhai longa o le whengai, o na malanga lo leo, ali lo leo. O iai lunga o nepo, maunga o nepo, o wao maunga o nepo e kui o le lauelele o Jordan. Ia, e tūle lunga o maunga o nepo. E ka ke feelinga fo ile le nganga le lungo le bongo ongo le tali ongo tus ono le nganga ongo le tala tus pa ia o le lai foi mai ai ni sio e watu o lai mai le tu o le tangata inga walu lunga ia mosi le lai foi metala tus pa ia ngatan we ile tua a Yesu ia makaulia paulo tangata sa ta ue le tu olanga friend mai le fa amtalanga el watu le tangata o le mai le tu o le tangata o le fa la valama lo na tu le toto wo his stripes we are here le il tala voi alai tangu alai eli le vakulo tangata what are you doing la la venga fai for my ole perilo na uo my best friend nanga ole tua nga tamua ia mos e o mai la te wini wa fiu ia tanga te so ai ole mana onga mose a o saule no yo bo te fie mata matai yo falling ai vo mai le tua
Ma ngaya ai le mafai o nga iba ai mai a ngai te ona. Ale la tu o ile vau papa. A le papa le ke tu waie o ma vai. Wa tai. O le ata le tu o mangari o mose o le papa o lo tala noa ia Yesu. E te tu lungo le papa le o ma vai pe o mele. O le ata o Yesu ke riso. Tai min fa santa unuai. Ai kuoi, vai ale kuoi mose. Koe kule le vai papa o le ata o Yesu. O le pui ele tua lana ua. Fa pasi le tua e o mai lona tua. Ai vai e ngoi. O le la betoto o mo le tua. Le anga o Yesu le o pega inga tua. Le la tu i el tangata. La me ngai fai mo. Le Yesu. O le peri lo best friend. Ai peri lu mo. Ai fiu le su el temi. Le no po fele. Ai fa ko ai mo se lu mo le mo i perua inga. Fa ko fai lo ai inga ai mo se ma Yesu. Ai nga fia ma ai oile. Fa ma bot me lo pete. Fai la ki fa le tanga stone. Pa ftai lo ma tu va ya mo se. Ma tu va ya Elia. Ia ai fai ma le fa le tanga mo oi. Ma Yesu. Fa fia la oi. Amen. Le ngu sa tau to ai a per amo. Le tua ia per amo e fai mono. Si tau tasiala pe isi au fa popo ale la ta kolosia le no. Ona ia na iva ngale la kolosia. O le tala tu spa ia e tau no mai na ua maliu mose wa alu mose ma maliu e lungo le maua. Ona fa mai lole o le tua ia Yosua wa maliu la o no mose ai tu lai mai o e te fefe ia fa tamatane ma ia toa lo lotu. Ba aile no e fa mama ina ia soiton. Pe tau to wofu ia soiton uma loa soiton. Le lau ko ngofu le lau tato nofo i lau le lau moapi. Ale tu mai lumba yo tana. E o mai e tau no mai le nula o. Fa mai le tala tuspa ia ua o le vai tafe. Kusa pe wa lolo yo tana. Ke o si le fa mai po sa mo ua au fue le. Kusa ua o le fue sina le kai. Kusa ua makua lo loko kai ma o le la fa mai tala tuspa ia ua o. Kusa la ua o au muko le vai ia le pasi ma la mucho le vai le loto. E ka ua la tuspa ia te ao na lolo yoritana. O le mata ngo fio yoritana. O kaimi o la ia ile ona ia sala ili lawilele. Lenga fase tabita le ona ma le urosa. O le taimi nani wa ave ese uma pea ia alis. Hallelujah. Wa e tau no ole afoia ole masanga le leona o inga lolo yortan. E oli le yango ngofo o yortan. Awa fo ilela awa ko itangata. E asumai le fresh water le ngata ile. Ole ye fo matangata pao mea. E ta ua lantus pa ia le mele. E ta ua mata ngofio o yoritana. Ai ole kai me lolo ai yoritana. Ai mata la ye. Fa mai le tua ia Yosua. O lo ile o nga o mo lo le taulanga o la fai taulanga. E amo la le atola. Pa mai le fa tonu le no. Au to waba ai atu lo ile atola au. Ma fai taulanga ua tutu longo yoritana. Ona o lo le ailua afe le va kupita. Kusai lua afe kupita le va. Nau si ka ila le mo ai o le fainga ai o le wingo le tala.
Kusa lea la a fai o le masangi leo le ona o le ngofo i lunga o Yoritana pe alolo. E le kioa la fai le tua ia i le nu. Au ako ke baba ai i le onga lai ka whakam. Kuri mata i le tua lai o le atola au. Whapenga umata tu. E lolo. Le loa man me ngā le babu le le loa po de ale me pai. Fa mai le tala tu spaia. Te patau la ia Yesu la tu mai o le kingi. Kuri maka ia le tato va ia Yesu la tu mai le kingi. Kako mo e sa o ale ia Yesu. Ngang ma ngoto piken. O mo baba i pua le nganu. Fa mai Yesu, se vari mai. Ai o mo ke patsolo le lo wale. Ngoto ai lo. Apenga uma e lo ia lo ta. Poleali te lo le ona le tafa male au faumea. Au ke popole ye. Le anga o Yehova le o fai mai. Ke patau na ile atola au. Te patau na ile atola. Nganga pa ia o mai o le fai taulanga mai lua lo vai le lolo e fa mai e mai lua. O le tala e lunga atu ngaka ile le ka ofie le tu le vai. E fa sa vali no. Afrika e tu pe toku miliona le u korosi. Ola se space le nga. A o va venga o le tua nga o wailing. Ka ngu uloi o ale mea ma ngai ale fa mel tala tu spaiele stata. O le ale aso nga kolosi. O le aso se fulu o le wai masina o le tausanga. O le aso se fulu o a pipa. O le ale winga. O le aso le na fai ai o va ia mo se a tale se fulu o a pipa. Fili mai le tamai ma moe, mai le pa ma moe. O na tuu le stono lo ai nga iaso e fa. O le aso o le filifilinga. A e mata i le tatia le no ulea. O le filifilinga o le te fowo i o sua. Ua filifili le o staulanga fowo o kele soma. Ua filifili le isa la elu o tupulanga filifilia le pa mai tala tuspaia. O tou o tupulanga filifilia. Le plena le tua ale le plena le tua filifili ai le te fou filifili ai le o staulanga fou filifili ai le tupulanga filifilia e uru fale o ile ai no nofo. Inga ua uma le aso fa ka ngulo kirikala fa mai le tala tuspa ia ona fai ai leo le paseka o le luai paseka lea i totonu o le lau ele lea le fea ngainga lea o le lau ele e tusa malea fa manianga ale tua e wila ina le itausia ele nuu tutu unga le fea ngainga na mafuai wa o le lato le tausinga le o tutu unga le fea ngainga na fata ape ai ele atua ti ai ono o i fitu luatasi o mai ai loa asuria ma abele tos fulu ona wa le tausi e tusa matutu unga le whiangainga a tale fito tausanga ona whaamalo lo leo le lau ele a tale limas fulu tausanga ona whaasa o loto leo tangata uma ele i whaia i salai ma fu angale na mai ai asuria ma ave fata fea le North Kingdom po tu ainga tos fulu ale ono saune pukanesa ave le to lua se imalo lo le lau ele aisia wale tausi le isala elu e tusa matutu uma e uila inga fata fea fits full tausan ainga sila fia le leia ele atua ole a saule ona ole len le luais sauvo Yesu ke viso e whanau mai nga koe au mai umali tu ainga
Ngā mai le tu ai ngai lua inga ua umal pits puta usanga o ngā mai le o pe yamina ma yuta e toi no fo ia le nu. Inga ia whaatali ai le owner of the land. Mafua anga le ngā leinko e mai stonu e le atua. Se ia, se I whaatali ai le owner o le lau ele le whanau mai. Ilea, ia Maria e tusa mal. Mali tanto whasoa le. Ole whea ngainga o le lau ele. Ia beisi siau whapopo ala whaumata por kalame leifia. Le ese si vai, Paulo me sinta o le fu mala mala tau. Wana sa suma fa le na pa ele pase ka le. Basic. Fa ma sina le pa ele pase ka ina o mo mai le aso fu le a people le sa ta. Colosse ele. Yes. Se mi so po ia ele vai do tan. Ma me ta o le. Ya le vai na mo le la fio mai fa na mai su ya. E va tu na mai le tua fa pe na ona no fa mai le tua le rangi o ia mo ino na tani to tas ya le wa pe ia su so Amen. ya ni fa no se tas se fa tua ya te ya la ia tas se tua la muli pa lo fu na sunga mo le te lo va ta wa O le whenga le nei, e le ngata le ua whaatau nuina. Te uru whale le no. Ai oro tala noa e le taimi o lumanai. Ele tu vai ai le second coming le Mesia wa whaatau nu le toi whaafo o le no I to tonu taimi le uma le pits funte usanga e whaatali ai le whanau mai o le Mesia o le taimi le nei o le ua whaatali I tātou le toi a fio whaalua mai o le Mesia le ala ua mafua I foi ona toi talo e le atua I tu ainga oma o Israelu tu e fio le lalolangi e toi foi Israelu e toi foi Israelu o tātou onu e se tātou te ui I a Yesu tātou te ui a Yesu ina ia tātou maua I tu tonu o whengainga o Israelu will already have a whengainga maliatua ai ona o le leo sita ya le mai le lofa o le atua le fo ko tale longo le atua le taimi ni ko foi o e fa tale le second coming o le nga o le owner of the land a le la mawai lo tato wangano ina wa tato wosi fe nga mai Yesu Keriso I nai tato I fa manyanga I o le fe nga a fai o e whalongolongo mai nei e fiati ma e fesili pe whawhewhea o na e urufale e whengainga lea e avea ai o e matangata o lea tua. Whaingo fie ia o loutali e ina o Yesu Keriso e whai maali ma whia ma whaola e te urufale ai e avea o e matangata o le whengainga. O na tātou whaatalitali lo lea I le Repta kato te o ai por sintianga o na tato wo mai fatasi le ma le owner of the land a o le fataliatu Israel mo le lato Mesia a o tato wo mai fatasi mai pe a fai te mana o Italia Yesu Keriso e fai mali I mawhaola e te uru fale ai e ave ai oe matangata o le whengainga Amen. a fai la e tele iosia se whengainga mai Yesu Keriso e fai ai oe Yesu Keriso mo wa lii mo whaola o mafia fia e fai le talo ni e fia o lau te talo le la ma fai le talo e te whaatai mai e umalona fai le talo o le na wosi le lua whengainga mai Yesu Keriso le nga tātou te leo I le tūla fono tātou te o I le whaatua tua ia Yesu Keriso e tali ai o ia e whai maali I ma whaola ia te oe. Ona a bea lole I tātou ma whānaua le atua e pi ona whai mai eile I ane mua whai upasuma lua. A o I lātou umana talia o ia ma whaatua tua I lona suafa. Na ia matu iai o lea manuia e ta ua I lātou whānaua le atua. A whai le te mana o e talia Yesu Keriso e whai maali I ma whaola. Ma bea ai oe ma
matali'i o le atua mo sia le lua whengainga mai ia le la mafia pai le tatalo i le nei afiafi ia e whaataitai mai upo le nei tatalo whaataitai le lava Iesu i lau upu ma ua oulo ai o au o le tangata ngasala ai tatala atu lo uloto ia te oe i le nei afiafi e whai ai oe mo uali'i mo uwhaola whaaftaitele Iesu i lo taliaina o au ma mea ai o au o se tasi o lo au ainga i lai mo sia ai le ta whengainga ma oe e pei ona o whaalongo ai lau upure nei e fia whaaftai o e whaamanga loina au anga sala umala ia fo ia te oe le vi inga amene ma amene nganga pa iai wa e sila fia le loto le tangata wana whaia le tatalo e whaia i oe Iesu Keriso mali i mwhaola o oe ana e whetalai o oe te whaola ina le nganga whaia le mātou ngā luenga o le whailo lo whina ngana tu ina atu ia te oe le ali ie whaamnuia le uso po le tua fine le tamama le tina po le whana lau whaamalo longa le mawai o ai foi se tasi wa malepe le lua whengainga le atua ono le nei o langa mona tu ina nau bala au toi whaafou le lua whengainga mai toi whaatepa o ia i lo le lei mo lo mātango fie whaamnuia i lau whanau le atua fo ia te oele vi ingona o Iesu amene ma amene ia me fo i tama whaia e tupula ia e pea le ola whaatuatua mua whaita wina o le tuspa ia o lo whaita wina o le tuspa ia o le wheta lai mai lea o le anganga o le atua ia te oe lua o lo te talo e whailo ai lo mana onga i le tangata lea na italiaina le nei afiafi o na tali mai lea o ia te oe o le lua feso ta inga lea ma le atua o lo tala noa e ala i te talo e whailo ai lo manao le alama lo mana onga po le whaamalo longa whailo e ala le te talo e le pupulo na au ina i le mawhaola e le tuturi foi ina i le mawhaafonga i lau bala watu lua tau Iesu Keriso i sesi tau o tai se nganga mo ia morona malo langa ye famanu yanga e maua le tangata na te maua le nganga e ave mo Iesu na te maua le pale oli pe a o le taimi tatou te o mai ai mai ia lea po lo wali ia po lo faola a fai fo e tau sa ili se te lotu e te halu ia te lotu ai tau mai le lotu pai se ka le sia o lo a wina ile upo le tua malanga ina ile faola tanga halu e te lotu ai o ingai fa tupula ia ai lo fa tua pai foi te mana o e waiele stepulo na lua tali o faola tanga o le tato ui papsong o le vai ia o ina ile fai fi au ngate au te lotu ia e fai ai tūlanga uma fa pena ia o le fa malosi na po le fa soa na mo i tatou sa mo le e fiafi pe fona matau fai atu ma le sunga le liawa ia lo sa ia e tusa ma le whengainga i Palestina po le whengainga o le lau ele tatou uma ia o talia Iesu Keriso lewa kol mai e le atua lona nuu a toi foi a tatou e kol mai e le atua tatou te oi le sitianga tatou o mai whaatasi lea ma le owner of the land ia toi tui mai stau mai le si por kalame i le lua mai aso ia o le whengainga ma tabita le la tatou o ia manai a foi le whengainga i mawaiso mana anga ia tusa malo o langa au na i le li ia ai whaamia mai le tua e tu inatu ia lau sunga le losa ia e whae wina le tatou maftanga whaaftei tele ai lau komeni o e leo e komeni mai
ia whamalu lua poi pe awhi wale tali atu ma ua ia ala ia ilwa ngalai tuolo tali atu ia ai whaaftek tele fo i lau siaina o le tātou Paul Kalame ia ma walunga i se vi inga ole ali ia tuina atu lau sunga le ia wao ia whae wina le tātou Paul Kalame se talo ni e fiaf atu whae talo no mai lo wao le tua mātu te maa Hallelujah. Praise the Lord. e ma ua ma pasa ni a fiafi mumuri lau whiau talo foi le tua ia pa ule le o ina se tasi u whanongo whafonga ni a fiafi e tupu maora la upu pera la au tua le tupu maora ma lau susi talo i lau fio le tua whaaptaitere ni a fiafi lau whaunga mana sa kia ai o ma utangata ia mai se foi lau ona sa ngafa ma tere o vaenga ni po kalami Aftai foi lau tapo inga Samoa, aftai foi tapo inga si o mato e Karisia, au auna malwhitua te malolo, malolo e mesio le Karisia i pitone, ia mesio foi nisi au auna lo fai ma fia foi whanongo ni po kalami, talo le nganga whamia atu le tua ia te o to uma ni a fiafi, ia le inga lava e foi ia i le tua, mangalo foi se leu po ga fai wa pa foi ia talo le tua fa mangalo ma o tangata fa twa talo le male olenga ia la tu le tua tamale alo male ngang pa ia e lunga ia te matu uma le lo fatu mo le tua ma su uma si yo fa lau fa lava amen ia fa tai sa mo tanto fa so ni fiafi fa mo ia tele le tua ia God bless asu tua